Assalamualaikum guys, kini telah hadir sirine custom PNP NMAX ya, yang dilengkapi holder full SAR 135. Ini khusus NMAX new ya, 2020. Soketnya sudah PNP. Disediakan juga 3 buah kabel out warna biru, hijau, dan kuning. Dan bracket juga telah disiapkan khusus untuk NMAX. Dan modul juga ada beberapa banyak pilihan. Wellen Panzer, Wellen Telolet, Wellen Alpha, Patwal Mochi, Landun PJR, Senken, Telolet. Nah, sirine Tolelet 2 program. Ini suatu paket ya, harganya sama ya, kecuali Wellen Alpha nih. Yang ini berbeda karena emang programnya juga harganya berbeda. Ini tidak bisa memakai modul yang dari luar ya, karena ini PNP yang modulnya emang sengaja dilengkapi dengan relay otomatis di dalamnya. Yang keluar hanya seperti ini. Mungkin yang sudah pernah berbelanja di Faisal Motor mungkin bisa memakai modulnya ini, atau bisa ganti suara, tinggal plug and play saja. Bagaimana cara merakitnya? Mari kita simak video berikut ini.